Hello. Bang kigen nuam pak hi hiam cih leh, ka phone kician lo maw, kician lo ahih cianga kizoppih ten zong liang aw cian nong mawhsak lo ding uh. Hong deih ing maw? Thuciang nong mawhsak nop ua le la, Topa thupha ci ni. Nong mawhsak kei ua le la, Topa thupha ci ni. A pai ia kong genna hi. Tua ni nga ni tu kal maw? Zinga i tam maw? Iran le tuni pen 18 hi ta maw? Iran le USA ceasefire pen ni nga ni hong kipan di. Kipan dina Iran ten a thum mah banga billion 300 aina tua ngen maw? Ngen ina i Iran bek hi lo, Hezbollah te zong kihel maw? Tuate zong Israel ina a kap nawn lo di. A kap lai-a le i tununga a kigengen mah banga Iran ina tua ceasefire USA tawh a kipawlna pen ka sutat kik diu ci maw? Tua cianga billion 300 ngen maw, American dollar. Tua pen Pu Trump in kong pia di ci. Kong pia di ci ina. Ahi zonga hi tengah a ngaihsut huai mahmah khat Pu Trump pen mi lu lepi khat maw? Thuman in ngongtat ina. Aya a lepi mahmah ama sum nuam lo ci mai ni. Tua billion 300 pen a lang pen leitung bupin si di. A ci in nei. Tua ih cianga leitung bupin si di cih khat hong hi maw? Tua ih cianga amah i kizoppih ten hong bang ci hiam cih leh, nang hih thute nang thu a na khentat bang hangin ko hong kuppih lo na hiam? Khatvei bek hong kuppih lecin ci a mawhsakna pen a man zong tuak maw? Hih tengah i mi i muhna ci keng, kei i muhna pen Israel le Hezbollah pen a kikal amau i ceasefire ahi hanga Israel tawh a kisai lo, a kisai lo dinmun hi maw? Kisai lo tu pen hong picin zo lo a kei bang um mai ka hi ve. Bang hang Israel in a gam le a mipi a hung kinken hi mawk ahi cianga Hezbollah ten hih le pen a kap loh theih loh, a kap veve di. Hih thukhun pen Lai Siangtho Torah dungzui a kinang thei lo dinmun khat hong hi maw? Tua ih cianga hih pen bang hong ci kha diam cih pen ngaihsutna khat i theihsakna hong pia hing maw? Nidang ciangin ah i kei khial maw, kei i gelna khial maw khial lo cih pen i phawk un. Bang hang hiam cih leh leitung bup in ah Israel pen a nungngat ni hun hong tung di hi a cih kammal Torah dungzui a pen hih thu om khinsa ahih tak cianga hih pen hong picin zo lo mai di. Iran le American kikal bel poi kei ahi zongin Israel le Hezbollah te kikal pen hih thu pen a piang thei lo dinmun thu hi. Tua hi cianga a gam a minam a di a kep kul hi. Tu ciang Kawlgam ah en kik pak ni. Ka sanggam ka mipihte mate. Hih tena i Kukite lak en pak ni tawm khat. Kukite na pen gal lel ci ni maw, gal lel. A kam uh a ong hin gal lel phot ahih cianga hih pen Kuki laka a om Zomite na na kikep dih uh. Tua ciang a Kukite mahmah in zong na kikep dih uh. Galten i inn hong hal veve sang en hal ni ci tangial ta uh mate. Tua hi tak cianga amau hal masa zaw di ci hi maw kha hi ciang hih thute pen i lungsunga ciapteh huai maw. Tua hi ciangin Kukite mahmah hi zong Kuki lo Zomite ahi zong Kuki laka tengten na pilvan dih uh na pen hong kisam ta hi. Tua hi tak ciangin ah i Kawlgam ah PDF mun khat a hat mah ta le mun khat a hat lo mate. Hi in Bogyoke Aung San sih pen kum 74 lam bang hong hi ta in ah, 74 sunga aana luhna tawh, aana thengna tawh i Kawlgam a suakta hiam, bang phattuamna nei i hiam? Phattuamna om nai lo ci ziau ni, tua mah gen mai ni maw. Dam in ah tuni tak ciang ka man le lipang luan vang in ah, tua hi cianga aana pen nei ahi hanga Kawlgam khantohna bangmah om kilkel lo ci ziau ni, tua mah gen mai ni. NLD hong khan sung bek hi. Tua hi cianga PDF a a om tenah gentehna, ei Zomi gamah Kawlpi i nemi ah mate, sakhan zi kap di a cih zenzen a le Zomite pilvang un la, ka pau a thei limlim ten i na na khawl leu cin hong deihsak hi. Bang hang hiam cih le sakhan zi na kap nini uh a siluang tam di hi phot mai. Siluang pen koi zaw tam di, PDF te tam di hi mai. Bang hang hiam cih le i a hang khat om hi. Tu lam i poimawh mahmah khat, siluang khat om ahi cianga tua pen, tua i hang bekbek a pen sakhan zi pen kiluh zo lo di. Kong siang gen a kiluh zawh ma le zong galkapten sawt long luh kik ziau di. Tua ahi tak cianga panmun pen na lak na bua le la un la, sakhan zi kap un ahi zongin, tu la panmun a la penpen, a khauh pai penpen te pen a miuh piat masa di hi pen. Cih pen hong theisak nuam ing. Kong ngaih man hi maw, kong it man hi maw, PDF te maw. Tua hi ciangin na nuntakna uh ka pau a thei khempeuh tena na nuntakna uh pen pam mah hi. Nuntakna pen mitvun pen, mittang pen a vun thum vei kilaih thei mah leh nuntakna a sa thu Pasian in bawl lo. Mate, i ui hate, i hatute kilaih mah ta leh i hapi pen a sa thu po ngei lo cih pen phawk un maw. Tua hi tak ciangin ah sakhan zi kap di hong cih leh ka pau a thei khempeuh mah in ah a thei lo ten zong na theih ni uh a pen lau mai un. Hin na tel ban lo, na ngaihsut ban lo, na upmawh lo penpen uh, na simmawh penpen uh khat zong hi mai thei hi. Tua pen numei khat i siluang tul a kiphum ahi tak cianga tua pen tua i huhau ah zo ngei lo di cih pen a thakin hong theisak nuam ing. Lungdam ei. Tua hi PDF te a di a, tu laitak Tamu le Kawlpi kikal a a kidote a di a maw, kong theisak nop. Lungdam. Sakhan zi a omte zong lungmuang takin om lel un, kihta se kei un. Na lau ua le a hun zui in ken hong gen kik zaw di. A poimawh ama le maw taw, in lungmuang takin na om un cih pen a thakin hong theisak nuam ing. Lungdam ing ei.